Poob lub qhov no thiab. Los pem no los txog ntawm qhov ntawd, kuj nthav qhov ntawd rau hauv no. Poob nthav rau no, yuav cas li na qhov no na. Coj ib lub lus nyuv tuaj nyuv lawm xwb ntag na cov no na. Kawg cov tsheb lus nyuv tuaj nyuv lawm xwb lauj. Xov pom tus tag li no. Lub loj tsab siab kawg no, lub loj no mus khuam kiag li no lawm xwb. Ntawm qhov no, ntawm nws ntxeev ib hoj poob nthav qhov no rau hauv no mus txawb kiag nyob rau hauv no na, hauv no tsis muaj chaw tawm li xyov. Kawg yuav muab lus nyuv tuaj nyuv lawm xwb lub tsheb Hyundai no na. Muab lus nyuv tuaj rub xwb na. No ces zoo no xwb na. Puab hais li, hais tas tas li xyov yog nws qaug cawv los yog ua li cas na, kuv ho pais ze tsawv qhov no thiab nej ceev faj tsam pliag kuv ho ntaus ka las rau hauv yam thiab na. Ua tej yog nws qaug cawv na tus no na. Nws los pem no los ces nws los poob tim qhov no los qhov no. Tej ploj ntais no yog leej twg tsis saib zoo yeej tsis pom li cas yog lub tsheb ci nyob hauv xwb no na. Lub loj tsa siab kawg mas rub nej saib ntxiv na yom. Lawv cov qoom pes xais lawv ces.